Оонньууга убаныы, оонньооһун дьаллыгар ылларыы бу аныгы кэм кыһалҕата буолан, үгүс дьиэ кэргэҥҥэ киирдэ. Бу ыарыы буоларын хайдах өйдүүбүт? Охсуһарга күүһү хантан булабыт? Бүгүн аһаҕастык биэриибитигэр эмиэ бу туһунан кэпсэтэбит. Ыалдьытым анонимные игроманы түмсүүттэн Андрей Николаев. Здравствуйте. Андрей, үтүө күннэн. Здравствуйте. Эн биһиги тон бу кыһалҕалаах тиэмэни өссө ааспыт сыл күһүнүгэр таарыйаммыт кэпсэтэ сылдьыппыт. Ол кэнниттэн оттон үгүс көрөөччү бу биһиэхэ редакция нөҥүө тахсан, эн нүөмэргин ылан, эйиэхэ бэйэҕэр тахсыбыт буолуохтаахтар. Онон ити тиэмэ кыһалҕа буоларын, үгүс дьиэ кэргэни таарыйарын биһиги өйдөөтүбүт. Оннуттан бу кэпсэтиибитин эмиэ хос хатылыахха диэн оннук быһаарыны ылынныбыт. Эн санааҕар бу кыһалҕа тоҕо маннык сытыытык турарый? Иккисээн ылбытыгар махтал дьахын барам. Онно бастааҥдыгар эмиэ кырдьык бастакы биэрии кэнниттэн киһи бөҕөтө эрийдэ, аймахтар эрийэллэр, бээлэрэ да дьоннор эрийэллэр, оонньуур дьоннор. Интэриэһиргииллэр, киһи бөҕөтө кэллэ группабытыгар. Онон махтал улахан тиэрдибиккитигэр. Билигин бириэмэ тоҕо инник проблема турарый диэн мин санаабар запрет суох. Онно бастакынан запрет суох, иккиһинэн буоллаҕына даже одобряйся гынар ханнык эрэ өттүнэн холобур да реклама өттүнэн реклама бөҕөтө тахаар, киинэ бөҕөтүгэр рекламаҕа перерывка тахаар, спонсордар бары туох букмекерскай конторалар игин. Ол аата билиҥҥи обществоҕа туох эрэ наоборот үчүгэй позитивный курдук кэпсииллэр. Ону абсолютно дозволенный 18 сааскын туолун даҕаны баар букмекерскай контораҕа, ханнык баар казиноҕа киирэххин сөп, картаҕын привязывайдаан простой баҕайы сөп. Оонньуу саҕалыырга туох да улахан үөрэнии наато үөрэтэллэр даже оннук оннук даҕаны баар. Ол иһин бастаан дьон өйдөөбөт. Бастаан интэриэһинэй баай, конечно же, да, любой туох зависимость курдук интэриэһиргиин, ханна эрэ киирэҕин, хаччугаҕын, даже кыайаҕын. Всегда туох эмиэ наркотик курдук, наркотик курдук даҕаны, алкоголь даҕаны курдук бастаан кыайаҕын, кыайаҕын, онтон дьэ саллан киирэн барар. Хотторуун, онтон төттөрү кыайаатыгын, дьэ оннук бара турар, бара турар, кыра кыранан как снежный ком курдук Угуйа турар, угуйа турар. Оннук ол иһин улаханнык Россия Россияҕа даҕаны Саха сиригэр даҕаны проблема курдук көрбөттөр ону. Наоборот, поощряйдыылар даҕаны урок сиргэ. Ити бастыгынан буоллаҕына. Иккиһинэн буоллаҕына уже зависимостька киирбит киһи өйдөөбөт. Зависимостька уже баарын, уже ыарыыга ылларбытын өйдөмүөн сөп. Сөп. Ону вокруг аймактарын, табаарыстарын эрэ көрөхтөр көрөллөр. Хайдах курдук эн олоххун алдьатан иһэргин, хайдах курдук туох ыарыыга киирбиккин бэйэн өйдөөбөккүн. Пока действительно бэйэн соҕотох хаалыаххын иннинэ вообще өйдөөбөккүн. Онон куһаҕан. Ол иһин эдэр оҕолор хүрбэттэн тахаастыы оҕолор өйдөөбөттөр ону. Ону кэпсиэххэ наада, ол туһунан хаҥырыахха наада. Даже механавар оскуола оскуолаҕа даҕаны, студеннарга даҕаны хайда эрэ билин лекциялар иин баллар диэх просветительскай обязательно учебный курс курдук буотах психологтар да кэпсиэхтэрин сөп. Оннук суох биһиэхэ. Ол иһин ыллаттараллар улаханнык дьоннор онно оннук тэһинэбин. Аны ити оруобуна эн таарыйдын дии мин ыйытаары олорбутум бу дьаллык буолбутун, уже зависимости буолбутун киһи бэйэтэ хайдах өйдүөхтээҕий? Чэ ити дьоно эттилэр, холобура, кэргэнэ эттэ, эдьиийэ, балтыта, аҕата, ийэтэ эттэ. Онтон бэйэтигэр өйдөбүлэ хаһан кэлиэхтэрэ аҕай? Холобура, эн бэйэҥ да холобургунан ылан көрдөххүнэ. Мин холобурбунан, это мин биһиэхэ группатыбытыгар мындык туох бар быраабыла. Бэйэм эрэ опыппын туһунан кэпсиэхпин атын дьоннору кэпсээбиппин анонимное сообщество буолла иһин биир. Вот. Мин буоллаана мин конкретно мин опыппар чэ где-то уже 15 жыл оонньоон туран баран уже Хаччы бөтүн иэс киирэн, массыынаны атылаан, дьиэбиттэн ону-маны таһааран, хаччы уоран аймахтарбыттан иэс аймахтарбыттан, табаарыстарбыттан, бииргэ үлэлиир дьоннорбуттан иэс киирэн хайаан конкретно уже бүтэһигэр соҕотох хаалбытым абсолютно. Даже аймахтарым, даже эдьиийим, убайым мин ну, отвернулись, грубо говоря. Ол момеҥҥа эрэ өйдүүм. То, что туох эрэ буолан эрэ өйдөөбүтэ зависимость ыарыы дуу туох диэн билбэппин була. Сол соҕотохпун. То бастакы барыыбым интернеккэ киирэн дьэ көрдөөн киирбин. Туох туох маннык буолбатах этим урут. Үчүгэй буол этим, үлэлээх, дьиэ кэргэннээх, хаччы өлөрөр этим, табаарыстар бааллар. Билим ол соҕотох хааллым. Оннук буолуохтаах диэн туох буола просто интернеккэ киирэн запрос суруйуом. Тоҕо мин онньугун, тоҕо мин кыайан тохтообоппун онньуурга. Даже бэйэм өйдүүбүн хөп, бэйэм өйдүүбүн, тохтуохтум, тохтуохпун баҕарабын, бэйэм уже өйдүүбүн ити куһаҕанын, хаччын, хаччы бөтөн хотторбуппун, уже точно отбивайся гыммаппын диэн баттын өйдүүбүн, гынан баран тохтообоппун иһин бир көрдүү турабын, көрдүү турабын, булбу хачыны онньоон иһэбин. Вот, ол запростаах интернеккэ киирбитим, онно уже интернеккэ аахпытым. То, что был зависимость, эмиэ ыарыы, эмиэ анонимные игроки диэн группа баар, көмөлөһөр туда-сюда. Вот, эмиэ оттон анонимный наркоманнары, алкоголиктар туохха эрэ киинэҕэ айын көрө билэр буллаан программаларга истибитим ханнары. Маннык игроки диэн конкретно ыарыылаах дьоннорго көмөлөһөр диэн истибэтам. Дьэ онно билбитим. Онно уже группа тиийэн баран, онно кэпсэтэн, өйдөөн, дьэ онно группа өйдөөбүтүм бу зависимостаахпын диэн действительно. А то атын дьоннорго конкретно маннык туох эрэ действие дуу, понимание дуу хаһан кэлэрэ суох. Араас-араас дьоннорго по-разному кэлэр. Эрдэ да буолуон сөп. Эрдэ 19-таах тоҕололор кэлэллэр, үрбэлээх тоҕололор кэлэллэр, 5-15-тээх да дьоннор кэлэллэр холобур. Онтон аймахтарын ити быыһыы сатыыллара үчүгэй да холура ити ааспыт нэдиэлэ миэхэ биир аҕа кэлэ сылдьыбыта эмиэ уолум дьиэ кэргэнэ ыһыллан эрэр диэн оҕолоохтор диэн барыта куһаҕан буолбут ону холобура ол ата бу аҕа уолун дьылхатын быһыы сатыыр буллаа дии итинник үчүгэй да Икки өттү бар сөп. Аймахтар всегда көмөлөһө сатыыллар. Дьиэ кэргэннэр, төрөппүттэр, эдьиийдэр, убайдар, бырааттар. Биир көмө диэн иэстэрин хабаһатыыллар. Барын кредиттэрин хабаллар, баран кимтэн иэстээбиттэрин төттөрү төлүүллэр, ломбардка туттарыптарын төттөрү таһаараллар. Ол куһаан көмө көмө диэн мин санаабар. Тоҕо диэтэххэ эн иэстэри хаптын кини баран хасын эмиэ иккистээн ылыа. Иһин бир ыарылаах зависимостаах дьылтаах киһи өйдөөбөт ону. Өһөп. Иһин бир ыла туруоҕа. Мин жопуппар холобур миэхэ бастаан кредиттарбын хабар этилэр, онтон ломбардка тууттарбыппын таһаарар этилэр, эдьиийим холобур дьэ, убайдаах эдьиийим. Ону мин баран булан иккистээн баран туттарар этим. Ол, ол көмө диэн буолбатах. Ол наоборот поддерживание зависимости диэн. Иккис иккис өттө буолана ити эпитин курдук аҕа кэлэн уже конкретно аймахтар өйдүүллэр. Туох эрэ буола сылдьар бу уолбун кытта, холобур убайбын кытта онньуур, хачын батын таһаарар, это ненормально. Ону баран быһаарсар, психологтары кытта кэпсэтэр, холобур ити эн эппитэҕин холобур миэхэ кэлэ сылдьыбыта, уже кэпсиир буолла, маннык маннык буолла. Ити үчүгэй көмө диэн тоҕо диэтэн с проблемой уже работают, де родители не туу гыттабатах, последствияны гыттабатах, конкретно проблеманы гытта ити үчүгэй. Гынан баран туох буолааччык киһи бэйэтэ баҕарбат буоллаҕына, онно өйдөөбөт буоллаҕына иһин биир тохто инник көмөлөспөт холобур. Төрөппүттэрин төһө да баҕарбыттарын иһин ити зависимый киһи бэйэтэ баҕар тахыан баҕарбат буоллаҕына хатаммат. Ол аата бэйэтэ өйдүөн наада. Ата иһин бир оннук толчок биэрэллэр үчүгэй. Биһиэхэ бааллар оннук предметтэр. Төрөппүттэр бу этэллэр бу группа баар диэн бара сырыт кэпсээтин кэлэллэр, цепляйся аллар, уже өйдүүллэр, уже өйдөбүл киирэр холобур киһиэхэ бу зависимость баар диэн. Ол онтон саҕаланар. Андрей, онтон ити оонньуулар көрүҥнэригэр киириэххэ тугунан угуйалларый бу киһини, киһи өйүн? Киһи киһи всегда хайыан баар, эмоциялан баар. Эмоция. Холобур, наркотик эбэтэр алкоголь өттүнэн көрдөххө, эмоцияны киһи тугу эрэ иһэн дуу, принимайдаан дуу ылар, уларытар химия булла. Биһиэхэ игроктарга действие диэн. Не вещество, а действие. Биһи турар оонньуубут, турарабыт, онтон эмоциябыт тахар. Организм, организм биохимия мозга диэн вообще тема бар отдельная вообще. Онно холобур биһиэхэ если действие ханнык эрэ оҥоробут, чувства просыпаются, эмоции появляются, онон цепляйдыыр онньу. Холобур, бүтэһиктэн уже анализтаан баран көрөр буллам дии. Мин хотторорбун быдан өбүлүүр этим, чем кыайарбын. Хотя думал, что кыайыахпын надо. То хаччы кэлэр. Холобур кыайабын, элбэх хаччы кэлэр. Мин 5 минута ровно үөрэбин, хайыыбын, онтон төптөрү угабын хаччыны онньуга. То хотторбохтун ровно 5 минут испытываю эмоцияны. А то хоттордохпуна мин өр бай ону ханыыбын, толкуйдуубун, ол туһунан хаҥарабын, короче, обсуждайдыыбын, оннук же игроктары кытта өр бай бар ол время. Ол, ол времени быһа эмоциям батта тахар, ол, ол курдук цепляйдыыр игроктары. То примерно маннык диэтэххэ. А так, по-простому, конечно, бастан кэпсэтии, общие интересы, атын дьоннор кытта билин холобур футбол буолтар, бары оны ол туһунан кэстилэр. Ким туохха угарын, ким тугу кыайарын, хаһы кыайбытын, хаһы хотторбутун. Барта туох интерес, общий, общий интерес. Ити буолан туох ставкаларга казино киһи холобур интернет билин интернет казино хайдан хай турар ону хайдах бу уоттар тахалларын туда-сюда эн бир эмиэ хаһы кыайалларын эмоция эмоция ылаһатыылар. То, что маннык часто зависимый дьоннор туох дьаһаныллар. Мин онньугун хачыны кыйары. Мин бидде кыйылар, бидде бидде биир күн иһигэр биир ыйда хамныы кыйылар холобур. Он сразу толкуй киирэр. Тоҕо үллүгүн Биир күн иһигэр кыйыахпын сөп. Ол үллээбит биир ыйдаах хачы, даже биир сыллааҕы кыйыах элбэҕи. Онтон ол онтон эмиэ саҕаланар. Үлэлэрин барҕан киэһэн бараллар, дьэ бу буллум диэн боростуой хаччыны түргэн хаччы боростуой хаччы суох буолар диэн олохтун. Һин биир үлэннэн кэлэр хаччы барда. А то киһиэхэ инник өйдөбүл кэлэр бастакы туохха стадияҕа. Онтон саҕалыыллар. Маннык диэн өйдөбүл баар дии. Ити азартнай оонньууларга үксүгэр дьонтон ыраах оҕус маннык социальнай халаах киһи ылынар диэн ылларар диэн. Ити сөп ту суох ту, то есть социальная изоляцияҕа маннык олорор киһи. Ити сөп ту сыыһа ду? Эбэтэр ким баҕарар? Сөп даҕаны, сыыһа даҕаны дьохоп. А то онтон тутулуктаах диэн буотах, причина ол диэн буотах. Бир хан бар киһи киирэн хоть там супер социальный, супер там элбэххэ кыттыһар, оннун көстөр, дьон бөҕөлөөх, таварс бөҕөлөөх. Хин бир киирэн хөп, изолирован да киһи эми киирэн хөп туох курдук туох чахаби интерес булан хин бир эми киирэн хөп. От этого не зависит. Холобура, те биһиги аргы тематыгар эмиэ элбэхтэ кэпсэтэн ылбыппыт, онно буллаана эксперттэр этэллэр бу уже иһэ ыдьар киһини өйдөтө сатаабакка биһи эдэр көлүөнэни кытта үлэлиэхтээхпит диэн. Бу кыһалҕаҕа убана илик дьону диэн. Оччотугар холобура бу игромания өттүтүгэр ыччаты кытта, оҕону кытта өйдөтөр үлэни ыыттахха, кинилэри кытта эрдэттэн сэрэтэр үлэни профилактика курдук буолар буоллаҕа дии. Ыыттахха ол төһө туһалаах буолуо диэн аныгыный? Профилактика туһалаах дуо диэн ыйытабын. Миһинэ дьахы туһалаах буолуо. Хотя бы это бастаан эппитим курдук ити туох да кэпсээбэттэр ыарыы маннык ыарыы баар туһунан оскуолаҕа да студеннарга даҕаны хотя бы өйдөбүл баар буолуо этэ дьоҥҥо баҕар ыллардахтарына ранняя стадияҕа өйдүүллэрин гынна то что что-то не то происходит да профилактика обязательно нужна надо диэхинэн обязательно көмөлөһөҕө Аны хаччылаах эрэ киһи онньуур булаайда. Холоро төрөппүттэр сети подросток оҕолор гэрейин күннээҕи хаччы диэн нормалаан биэрэллэр дии. Ити сөп ту сыыһа дуол хаччылартан холобура уураннар оонньоон саалыхтарын сөп булаайда. Саалыхтан сөп, абсолютно. Хаччылаах эрэ бутах. Аныгы үйэ диэн интернекка оҕолор вообще уон хастарыттан хаччы оҥостоллор. Онньууга, простой компьютерный онньууга олорон хаччы оҥостуохтарын атыл туох эрэ скиннер, скиннер диэн ааттанар атылыыллар там. Холобур, мин племяннигым 12 сааттан уже бэйэтэ хаччы оҥорор, интернеккэ олорор. Онтон уже холобур, оҕолор улаатан баран ол бэйэлэрин хаччыларын онньууга киирдэхтэринэ хоттороллор и уже иэстээн киирэн бараллар булар. Ол хаччылаах ту хаччыта без разницы. Онтон тулуһуох эмиэтэ. Онтон ити сэрэтэр үлэ холура хайдах барыахтааҕый? Куһаҕан диэн өйдөбүлү биэриэхтээхпит дуу, эбэтэр буллаҕына куһаҕан дьаллыкка кубулуйуон сөп диэн дуу, эбэтэр холобура бу маннык игроманияттан тахсыбыт киһи бэйэтэ сылдьан маннык лекция курдук ыытара ордук туһалаах буолуо дуу? Это все способы хороши, Дина. Это мин биһиэхэ буоллаҕына Тамбов, Тамбов, мин Тамбов куоракка выздоравливаабытым бастаан. Эмтэн хайдыытым. Анна самый простой туох диэн биһи уже зависимостька өтөһдер анонимнай группаттан баран оскуолаҕа кэпсиир ыҥырдахтарына лекцияларга, студеннарга кэпсиир Просто биһи бэйэбит эрэ опыт туһунан кэпсиэхпитин сөп. Ол иһин бэйэм, кэлин бэйэм туһунан просто кэпсиибин. Хайдах миэхэ буолбутун, хайдах туохха тиэрдибитин диэх курдук. Анна иһин биир холобур ким эрэ уже оннук саҕалаабыт буоллаҕына бэйэтин билэр буоллар миин истэн баран онно баар туох эрэ киирэрэ буолуо. Онтон чугас дьоннору ылан көрөххө холобура бу аймахпыт дьаллыкка ылларда игроман буоларын биллибит бу ийэҕэ аҕаҕа хайдаҕый кэргэҥҥэ тугу гынахтааҕый диэбит тугу гынахтааҕый Бастаан туран та биһи группабыт туһунан кэпсиэххэ сөп. Маннык дьон баар эбит, эмиэ элбэх пайда конньуур. Бары бэйэ-бэйэлэр көмөлөһөн таххан эрэллэр. Бара просто бара биирдэ. Иһит көбүлүөн һырыт, хөбүлүөн оҕо сылдьыма диэбит курдук. Бэйэтэ ылына биирдэ сылдьыа. Иккистээн туран буллаҕына оҕо буоллаҕына студент оҕо оскуола оҕото улахан да киһиэхэ мин хаччы биэрэр вообще сатаммат туох иэстэрин хабымыахха наада кредитин хабымыахха наада хаччы биэрэн бүтүөххэ наада оннук бастакы рекомендация а дальше уже группаҕа хайыыбыт кэпсиир Онтон оонньуу дьаллыгар ылларыы бу уйулҕа ыһыллыытыгар тириэрдиэн сөптө. Киһи холобура өйүнэн туох диэххэ сөбүттэн өй ыарыытынан ыалдьыан сөп да, кубулуйуон сөп Уже төннүн төннүөт гына да хайдах Ато холобура бу оонньуу дьаллыктаах, онтон төбөтүнэн ыалдьан сөп да диэн. Сөп буолла. Ыалдьан сөп спокойно. Биһиэхэ туох диэн бар Есть только три исхода, если ну, человек этим uh-huh. Есть только три исхода, если продолжишь играть. Тюрьма, больница, смерть. Либо в тюрьму попадаешь, либо больница, имеется в виду психбольница, төбөннөн uh-huh. либо смерть, өлөҕүн. Бүттэ. Онньон тохтоботохна. Оннук диэн. Ол иһин ол простой туох высказывание буотах, барта примердаах. Барта биһи группа на опыте оҥоһуллубут туох. Ол аата биһи көрөн турбут дьоннор өлбүттэр, биһи көрөн турбут дьоннор өлбүттэр, биһи билэр дьоннорбут түрмэҕэ сылдьаллар. Оонньууттан ылтан. Итини холобурдар аҕалаҕат. Баара. Ону холобурдар бааллар. Онтон ити холобура эн ааспыт биэриэбитигэр 12 хардыыны киһи ааһар диэн эппитин. Ити холобура ханнык кэм иһигэр буоларый? Биир сыл иһигэр, сыл аҥара иһигэр, биир ый иһигэр? 12 хардыы. 12 хардыы бириэмэтэ суох. Бастатан туран биһиэхэ зависимость туох диэххэ пожизненный ыарыы. Всю жизнь. Просто биһи купируйдубут, ол ыарыыны кытта олоробут спокойно, но оонньообуппут. Онон 12 хардыын 12 хардыыны биһи всю жизнь хуруйабыт. Всю жизнь повторяем. Время от времени. Бүтэрэбит, онтон хаҥаттан хуруйабыт, хаҥаттан кэпсэтэбит, хаҥаттан хайыыбыт. Ол хас эрэ биир сыл иһигэр биир сыл ылыртахына выздоравливайдын, онно больше дивакын, больше онньон диэн буотах. Можно 3 года не играть, онтон срывка баран баран хаалыах эмиэ. Оннук примердер эмиэ бааллар. Главное, төннөххө наада түргэн оҕустук. Оннук время кэмийдээх диэн буотах. Оонньуу дьаллыктаах киһи атын дьаллыгынан холобура бу кыһалҕатын өйдөөн туран мин кыаллыбат эбиппин, сатаммат эбиппин, бэйэбин кыайбат эбиппин диэн атын дьаллыкка убаныан сөп да, аргылыан сөп да холобура. Аргылыан сөп даҕаны, наркоман да буолуон сөп. Биһиэхэ эмиэ эмиэ же биһи туохпутугар туох дииллэр. Уопсай ыарыыбыт диэн зависимость. Уопсай ыарыы диэн зависимость, а игра, алкоголь, онно наркотики – это симптомы этой болезни. Дьиҥинэн зависимость. Биһи зависимые люди биһи аргылыахпытын дөһөп, наркотик, наркоман да буолуохпутун буолуохпутун сөп, там шопоголик и так далее, и так далее, и так далее сөп. Элбэх пример бар, холобур, онньоон тохтообут киһи аргылаан киирэн барар, аргылаан тохтоон баран наркоманнаан киирэн барар. Онньуур-онньуур, онтон бэйэтэ тохтуон баҕарар. Тохтуур, себя в руки берет диye курдук, но аргылаан киирэн барар. Зато аргылыыр-аргылыыр, зато, зато онньообоппун диир, хаччы бэйэтин хайабыт. Зато вообще пагубно аргылыыр. Холобур. Ону кэмин буолун сөп. Биһи биир оннук холобура эмиэ билэбит. Биэрибитигэр оннук герой кыз кэлэ сылдьыбыта. Кэргэнэ холобура эмиэ оонньуур эбит. Ону онтукатын өйдүүр эбит. Оннотон аргыга умайан ох буолбут диэбит курдук олохтон тини холобурдар чутугар баар эбиттэр. Бу туох диэххэ, то мен учалы ыйтабын ду хайдах ту ким ылларарый в зоне риска диэххэ. Ким ылларарый? Дьахтар, эр киһи, оҕо. Оһох оннук зона риска диэн. Ким баар? Все в зоне риска диэххэ. Абсолютно все. Ыарыы талбат. Холобур, рак диэн ыарыы баар дии. Всегда пример этим. Рак диэн ыарыыга в зоне риска ким баарый? Бары бааллар. Ким, ким да билбэт хантан буоларын, хайдах ыарыы бэйэтэ ыларын. Ол же зимнее время простуда. Кто в зоне риска? Никто не знает. Все в зоне риска. Холодно всем, диэн курдук. Ол иһин оннук же ыарыы простой медицинской ыарыы. Ким ылалларын, хайдах ылалларын ол хайаҕыт Ким баар ыарын ыалдьан. Дьахтар даҕаны, эр киһи даҕаны, оҕо даҕаны, оҕонньор даҕаны без разницы. Билигин холобура түмсүүгүтүгэр төһө элбэххитий, хайдах бөлөхтөрүнэн сылдьаҕытый, холобура арыгы дьаллыгар ыллартарбыттарыгар холобура маннык биирдии хаҥа кэлбит киһини спонсор диэн ылан бэйэтин аннынан холобура көрөр дии салайар. Эһиэхэ холобура хайдаҕый? Биһиэхэ оннук же. Бары түмсүүлэр алкоголиктар да, наркоманнар даҕаны, игроктар даҕаны примерно майгыһаллар. Биһи даже холобур какое-то время куоракка суох этэ маннык түмсүү игроктар кинилэри. Мин алкоголиктарга сылдьар этим. Просто потому что майгыннар. Просто миин өйдүүллэр онно. Холобур. Гынан баран кинилэр аргыһынан кэпсиилэр, мин онньу курдук өйдүүбүн. Иһин бир миэхэ одно и то же. То же самое наркоманнарга даҕаны. Туохтарбыт, инструменнарбыт барта биир эмиэ. Биһиэхэ эмиэ спонсорство баар, эмиэ наставничество баар, эмиэ там группа ослабления давления баар. То барта иһин биир оннук же примерно. Просто биһи онньуу туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ конкретно онньуу проблемалаах дьон кэлэр. Андрей киһи маннык кыһалҕалаах буолбутун олох бу бэйэтэ олох дьиҥинэн билбит буоллаҕына аһаҕас буолара наада да холобура доҕоругар кэпсиир мин хайдах эрэ буоллум кэргэнигэр кэпсиир миэхэ көмөлөс аһаҕастык холобура инник көмө көрдүүр кэмэ тирээн кэлэрэ ити үчүгэй да ити үчүгэй абсолютно үчүгэй самый сложный ити киһиэхэ особенно бу сахаларга оннук баар эн бэйэҥ тутуохтааххын, бэйэҥ кыай, бэйэҥ тохтоо, эр киһигин кыра эрдэхпиттэн кэтэллэр дии. Тулуй, эр киһигин тулуй, ыарыыны тулуй, батын тулуй, хайаама кимиэхэ да үҥсүмэ, кимиэхэ да кэпсээмэ диир курдук. Кыра эрдэхтэбиттэн биһиэхэ оннук этэллэр. Манна, манна же наоборот, ол иһин хаамыы ыарахан итини билинэр дьон дьоҥҥор этэр бу проблемалаахпын уже бэйэм кыайбаппын билбэппин хайдах кыайарбын диэн көмө көрдөһөр диэн нормально это нормально это хорошо диэн Уонна бэйэн түмүккэ бу олох олоҕум тухары бу оонньуу дьаллыгыттан босхолоннум диэн саныыгын да? Мин билигин, миэхэ билигин, конечно, быдан аҕыйах туох оонньуур баҕа кэлэр. Но кэлэр. Время от времени кэлэр. Но мин билэн, как с этим справляться. На ранней стадии бил, туох распознавайдыбын, ойнохпун баҕарым, бу уже төбөм кэпсиир диэн меха. Хайдах пути, короче. Билбэтим хайдах Тонну кудук. Мин босхоломмотум. Всю жизнь зависимый буолабын, ону билэбин. Кынан баран, мин билем хайдах с этим жить сейчас. Нормально, как нормальный человек. Вот. Андрей махтал уонна бу кыһалҕалаах дьон эһиэхэ хайдах билэннэр буланнар тиийиэхтэрин сөбүй? Биһиэхэ горячий линия бар, телефон. Онно эриэхтэрин сөп. Эбэтэр Курашова 34 хас чэппиэрэ аҕыс чааска устабыт. Киһэ. Киһэ аҕыс чааска библиотекаҕа, библиотека кабинетыгар онно кэлиэхтэрин сөп. Эбэтэр горячая линияҕа эриэн. Анонимный игроки. Махтал бу маннык сытыы боппуруоскаттан туора турбакка дьоҥҥо көмөлөһөргөр эйиэхэ улахан махтал. Махтал ылбытар. Бу кэпсэтии кэнниттэн биһиги аһаҕас буолуу диэн уонна чугас дьонтон тулалыыр дьонтон өйөбүл диэн улахан суолталааҕын өйдөөтүбүт. Уоннаттан биири бэлиэтээн этиэм этэ, ханнык баҕарар дьаллыктан, кыһалҕаттан тахсар суол, кыах уонна күүс баар. Этэҥҥэ буолун, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.